Nawe seneta wa kaunti ya Meru niwe Kathuri Murungi noritie Mithika Linturi atige gwikia Ameru kiri rutere rwa Rigathi Gachagua, akiongera ati rutere ruu rutithirwa rukiguna Ameru kinya nini. Akiaria kiri kigongwana kia Madaraka ntere cia Abogeta, Kathuri neethiritwe akirikithia ati kiri kithurano kia mwaka jwa 2022 neethirwe agitumira mbeca inyingi iria nandi akurandurira akari ba kaunti ya Meru kiri mantu jegie witi na mbere. Mutugi Kare ni akurikithia cio. Akiaria, seneta wa Meru Kathuri Murungi kiri kiatho ya ukunguira Madaraka kiri sub-county ya Bogeta, na augite mirandi ya witi na mbere iria akari bagwitiwa kagita gaka yumba aki kuma kiri thirikari iria iri wathanini ya Rais William Ruto, na ati kiri uria wa RDP Rigathi Gachagua. Akiuga kiri siasa cia mwaka jwa 2022, na arwirire thirikari ya Rais Ruto etonya gitine, nawe akiuga ati mitiga atikethete kana amirandura mirandi ya kaunti ya Meru. Sasa ukisema sasa tutoke kwa serikali, tuende mahali ingine, tuanze uchaguzi nini, chama ya upinzani Meru. Sasa chama ya upinzani, hii serikali sisi ndio tulipiga kura. Na mimi mwenyewe nilitumia hata mali yangu mingi ndio tupate hii serikali. Na tukaweka Ruto kwa kiti. So ukiniambia tumefika nusu tukiwa kwa bahari, alafu unasema tutoke, twende nje, my friend, wacha tupate ndeni yetu ya 2022 kwanza. My friend, Kathuri si mjinga, siwezi wadanganya nitoke kwa serikali, alafu mkiniuliza lami, nawapea story. Ibo kwigua antu betu? Ibo gwitikiria tungane nikenda lami iciumba kwija na nteto iria cionthe tukwenda cieja Meru? Kingi seneta Murungi naugite kinya mucore wawe Mithika Linturi, uria ni mubangania munene wa kiama kia DCP, na kumenya bwega guti kia akari bomba kugunika nakio bari kiri rutere ruregani na thirikari, na kwou akiuga kaunti ya Meru iti tayari gwita giuta ti thaa iji, kae yambe ye Rais Ruto mianka 2 kuma narua, na kwethira guti kiguni ikethira iri kwona, riu ikajukia mwerekera jungi. My friend knows very well, rafiki yangu anajua vizuri. Ukiwa kwa upinzani, hakuna kitu utapata. Hakuna kitu watu wako watapata. Lakini unakaa kwa serikali, ndio watu wa, sio mambo yako binafsi, ndio watu wako wapate nini? Wapate kitu. So, hii kusema tunaleta upinzani Meru, tunaleta upinzani Meru, hiyo vitu si sahi. Tuko na miaka 2 ya serikali. Tuwapime, tuone nini wataleta the next 2 years. Bungi seneta Murungi naugite we na athuri ni rwang'i rwa kina niuntu bwa kurekeria barabara nene ya Meru gwita Nairobi ithire ri na marinya ndo, na akiuga eja kuthithua noke kuthingirwa rami, na nyuma ya kagita gaka ikagia marinya kairi, akiuga mukandarathi uria uri njirene iu kuma Keria mwanka Mutindwa aei kigina gia ciringi milioni 120, indi akiuga guti ngugi ikwonekana. Aria nandi augite kethira mwerekeria munene wa kina karemi ni ngugi, na akunje nthama yawe mbere obisi. Riu mutana nanekeri ngugi ya 120 million. Indi 120 ira ni akwija akathinga tu ja nyomba na etite. Niruhusu tufanye namna hii. Kama watu hawataunda barabara yetu vizuri, wasikanyange hapo tena, waende na hiyo contract, huyo mtu achukuliwe, ipewe mtu mwingine, na ipewe Mumeru huyo anasikia uchungu. Muthiene, Seneta Murungi naugite wona cibitari ya Meru level 5 itia nkathi ya level 6, cibitari ya Kanyakine ni ya mbere gutegerwa kenda ika level 5 kureta utungata nkuruki akui na mukari. Barabara wa Kanyakine ithwe first priority ya gwitithia level 5, nikenda kinya twi antu ba area iji bomba kwona matibabu mazuri, na bomba tumba kwambiria courses cionthe iria iteja, nursing, clinical medicine, na ingi inyingi. Kuma Bogeta gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.